Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membuatkan teknik pengukiran alat tiup tradisional Minangkabau, yaitu bansi, yang seperti ini, teman-teman, sanak kasadonyo. Jadi, untuk yang kini ko, ambo mambuek video partamo, sanak, di YouTube Talang Barueh. Jadi, kalau view rancak atau banyak subscribe capek naiak, ambo akan mambuek video yang selanjutnyo atau video sarupo mambuek tutorial mambuek bansi atau mambuek saluang atau mambuek pupuik sarunai. Nah, tapi yang untuk video partamo iko lah ambo buek dulu, sanak. Oh, sanak, buek aponyo dulu ko, lingkaran yang model ko, sabalik. Kalau ambo mambuek, langsuang bueknyo, sanak. Tapi kalau sarancaknyo dilingkari pakai pensil dulu atau pena, siap tu baru langsuang dilukis. Alat dan bahan yang paralu cuma alat pirografi tu ciek, sanak. Sanak bisa cari di online shop atau ndak bisa dibuek juo, sanak, atau dirakit surang bisa, sanak. Jadi, kita mulai videonya lah, sanak. Yang di tangah ko, sanak, sarupo baliak yang mereka. Jadi, yang iko kini, sanak, beda ukirannyo. Bisa sanak buek ukiran kaluak paku, atau ado sanak yang minta ukiran kaluak paku bisuak, bisa ambo buekan. Ya, tinggaan jo di kolom komentar, sanak. Tingga kito buek ukiran di siko, ukiran rumah gadang ataupun rangkiang. Nah, yang kini ko ambo buek rangkiang, sanak. Sekian video dari kami, sanak. Jadi, kalau ado sanak yang minat alat musik tiup tradisional Minangkabau, bisa DM IG kami, Talang Barueh, atau nanti saya tinggalkan link di deskripsi, sanak. Jan lupo like, subscribe, dan share ya, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.